You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. You are the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself. Yes, you're the all-consuming fire. Siyavusela babukeli egameni lenkosi Jesu Kristu ehlelweni Moment of Grace. Pastor Mondlane is greeting you. Moment of Grace is the program sponsored by God's Glory Ministries through the auspices of Pastor Victor MacDonald. In the program, I'm not alone. I have Pastor Mabuza with me. Ngicela uvusele mfundisi babukeli. Amen. Sanibonani babukele emakhaya, ngiyanivusela nalamuhla. Ngivusele ngalokukhethelekile. Ngicale ngetinceko tasimakadze bonke nje bafundisi labashumayela livangeli laNkulunkulu eveni lakaNgwane. Ngiye kubazalwane nabo bonke nje bantfu benkosi, sanibonani emakhaya. Amen. Siyabonga lokuvusela latinceko, yathi kukhona linodi lekulitsintsako la kimi mfundisi wami. Ngiyabonga lokuthi ubakhumbule tinceko tasimakadze leshikashikana nato ensimini yasimakadze. Ngiyacela abazalwane ningabakhohlwa labantu la lasite simakadze ababe ingcenye yekusindziswa kwakho. Amen. Lokhu kakhulu nje simane babathandazela. Babathandazele mfundisi wami, kuningi futhi kukhulu. Sometimes you may not understand what your pastor is going through. Amen. While trying to assist you, remember that he also has his own problems. The Apostle Paul, he prayed for many and they were healed, but he also had his own problems that he couldn't pray for. So sometimes we need to help them in any way possible. Particularly in prayer, we should always remember them. Yes, thank you, sir. Yes, siyabonga. We thank God for this moment. This is the Moment of Grace program, sponsored by God's Glory Ministries. God's Glory Ministries is stationed at Situation Complex, hall number, or Bayabuka Complex, hall number 5. We have our services going on, midweek services, the lunch hour services, Monday to Friday, 1 to 2 o'clock. They are still continuing, and the Tuesday and Wednesday services, 5:30, you have them in the evening. Weekends, we have our services Saturday, 11:30, Sunday at 10 a.m. May I also make this special plea to the youth. The youth have extended an invitation that whoever that feels or to maybe urged to or touched to participate with them, 10:30 Saturday, the youth have got their own services also. Bahlangana bodvwana ke labasha 10:30, bayabonisana, kunebafundisi lababonisako. Futhi ke ngicela ukukhuthata nawe lona tinkinga njena, funa indlu yasimakadze, ufune kusitakala endlini yasimakadze. Amen. Amen. Siyabonga mfundisi wami, sibonga umusa wasimakadze. Moment of Grace kusho ukuthi isikhathi semusa. Kule nyanga ya March we are saying greater grace, musa longetulu. Kukhona nakumusa lengicale ngawo ukuthi ngumusa wokucala, lo musa wokuthola insindziso. Amen. Sewukhona ke lo uthite simakadze kunemusa longetulu ke kule nyanga ya March. Siyamukelekile ukuthi sihlanganyele, sithandaze, sibambisane ekhonteni simakadze. Mfundisi wami, angeke ngisithathe isikhathi lakho sesithe, ngiyacela nje mane uchubeke ungene umlayeto losiphathele wona. Amen. Amen mfundisi wami, singakangeni lapho, you have already touched me kakhulu mfundisi wami kule message. Mhlawumbe while usa invite babukele emakhaya to come and join or to worship with us, maybe to make it clear, saints of God, lokuthi God's Glory Ministries, we are a ministry, but we are welcome, we are welcoming everybody. Asinakubuka ukuthi ungubani noma uchamuka kuphi noma una uniform le kanjani. We have an understanding ukuthi we are all servants of the Most High God. The different colors and labels that we have put on ourselves, on our doorposts, is into nje talapha emhlabeni, kepha phambi kwaNkulunkulu sonke sibantwana baNkulunkulu. We are the servants of God, sitisebenti letisensimini yinye letisebentela simakadze. Injongo yinye, kuthi kuzuzeke umuntu abuyisane naNkulunkulu wakhe, abuyisane nemdali wakhe. Kungako ngenta siciniseko, mfundisi wami, ukuthi every time when I greet bazalwane, ngiyativusela letinceku kuto tonke tinhlangothi lesinato eveni lakaNgwane. Amen. Amen, amen. Siyabonga, siyabonga, mfundisi wami, ngachubeka. Ngitawucela, mfundisi wami, singene kafishane encwadzini yaJohane lapho sitawuthola khona livi lanamuhla, John, first John 1 verse 35 to 42. May I read from the King James Version? Or maybe let me start from verse 34. It says, "And I saw and I bear record that this is the Son of God. Again the next day, after John stood and two of his disciples, and looking upon Jesus as he walked, he said, 'Behold the Lamb of God.' And the two disciples heard him speak, and they followed Jesus. Then Jesus turned and saw them following, and said unto them, 'What seek ye?' They said unto him, 'Rabbi, where dwelleth you?' He said unto them, 'Come and see.' Then they came and saw where he dwelt." 40. One of the two which heard John speak and followed him was Andrew, Simon Peter's brother. He first findeth his own brother Simon, and said unto him, 'We have found the Messiah,' which is interpreted as Christ. Saints of God, emakhaya, today we are coming with a message, mfundisi wami, that is very painful, but it is the expectation from the Almighty God. As the Apostle Paul was preaching the gospel of Christ, he never wanted any person to follow him, but he said, "Follow Christ." Amen. So the message for today is pointing people to Christ, Amen. Pointing people to the right direction, which is Christ. So here we are reading the book of John, where we are seeing this disciple by the name of Andrew. He first decided to say, "Let me go and fetch my brother, Simon Peter, and show him Christ." So it is our mandate, saints of God. All of us should be a minister of the gospel, or you are a brother, a brethren lapho ekhaya. It is our mandate that we point people to Christ. Kube bengingabeka ngalela kithi, bengathi bendlulise, ubendlulisele kuKristu. Mawungababambi, abasibo bakho, bendlulisele kuKristu. So lana sibona, mfundisi, the word of God, it reveals and portrays us thina ma born again Christians as the light of the world. So if you are the light of the world, the Bible says you cannot put on light and put it under the table. So why? Because your light must shine to others. So here we are seeing a Samaritan woman. After meeting Christ, after having an encounter with Jesus Christ, she went to the town, to the city, and announced this news to say, "Come and see the one that knows me, the one that sees me." So this is exactly what we are expected to do as Christians, as the children of God. Which once we get is salvation, once we see the goodness of Christ, we must be able to attract others into Christ. So that is the mandate we have. Masikhuluma ngemchele ekhaya ezulwini, it is by our works. Lo msebenzi lomkhulu kakhulu is winning souls for Christ. So this brethren, this apostle, after finding Christ, the first thing he did, he went to his brother. He remembered that there is a brother and went on to tell him that we have found Christ. Another thing that we must note here, saints of God, maybe I will talk about three things that we need to do to point people to Christ. Number one, we need to understand that pointing people to Christ requires confronting their sins. What does confronting sins mean? It means there is no salvation without repentance. John the Baptist was talking mostly about baptism, repentance, repent and be baptized. In other words, he's saying, do away with your sins. Do away with your sinful nature. So in other words, people cannot repent until they leave their sins behind. So which means we need, number one, to approach. We need, number one, to confront their sins. But how can we do that? How are we going to do it? There is always a trick. There is always a technique of doing anything that we do. If you do anything without a technique, you may lose it. Christ, when he met his disciples who were fishing, he said, Come, I will make you fishers of men. I understand now you are experts in fishing fish, but today I will make you fishers of men. So which means evangelism needs some kind of training. You really need to sit in the presence of God and learn from Christ. Uthi uMpostoli Paul, I wish that the mind that was in Christ Jesus be formed in you. So in other words, as we go out, we need to have the mind that Christ had. Otherwise, we may go amiss. So, answering the question, how do we fish men? How do we confront sin? Confronting sin does not mean that we should attack the people with their sins. But when you fish, because the Bible put a metaphor of fishing. When you fish, you put something in the hook. Should it be a worm or bread? That will lure the fish into your basket. So in that way, it means there should be a technique that you need for you to be able to fish men. So as a church, we are tasked with that responsibility, particularly the evangelist. So, number one, when we talk about the mind of Christ, you will understand that Christ loved the sinners. So, the disciples of Christ were somehow shocked when they found him sitting with sinners, sitting with tax collectors. But Christ explained that these are the people that I have been sent to. Mina nginguJesu Kristu ngiyashiya leti 99 and go and seek and look for the one that is lost. So that is the mind of Christ. Mfundisi wami, I am a teacher by profession and ngiyafundisa ngifundise bothishela. I used to say, when you see a pregnant woman as a teacher, you should be happy. Kuthi lo make lona ufuna kusidalela umsebenzi. So that is the very same mentality we should be having as Christians. As we see sinners, we should be seeing a fertile land. Lekumele ukuthi sene njani siyoyilima. So we shouldn't be seeing people who are our opponents or devils. Among non-believers, the heathens, they are not devils. They are not Satanists, but they are children of God, just like us. So kwethu ukuthi sibaconvince ukuthi babuye emseni kunangumusa longaka lese siwutholile. So in other words, mfundisi, the approach and the manner we come to non-believers, it counts when we want to fish men. Amen. Amen. There are so many things, for example, that bala mfundisi wami, such as offering, paying tithe. Those things are very important. But to some other believers, laba sebancane enkosini, you find that when you talk about those things too early to them, tiyabaqosha ngoba abakahlali la evini laNkulunkulu, basengaka understand the important, the ministry behind all this. That is why the Apostle Paul uthi, when I was still young, I was drinking milk, but now because I am old, sengidla lokuqinile. So in other words, even when we prepare a message, we prepare the message and we package it according to that particular audience lesiyibhekise kuyo. So that's why the Apostle Paul said, when I went to Galatians, I became a Galatian. Why? In other words, he's saying, I I package my message such that Galatians may understand me. So when I preach to Swazis, I package the message such that Swazis may understand me. Amen. So why is it important to approach sin? Sin is the only thing or the main thing the devil is using ukuthi ende njani antwebe bantfwana baNkulunkulu to himself. And he also has a technique, because isono simnandzi, njengoba asho nje umpostoli Paul athi ushiye sono lesithandzeka kangaka. So sono simnandzi, we cannot lie, sono simnandzi. So the devil tempt bantfwana baNkulunkulu using tintfo labatifunako, using tintfo labatidzingile, using tintfo letimnandzi. So that is why today nawungabuka tonke tintfo telivangeli, kungathi tiphambene nebumnandzi, tiphambene nekujabula, tiphambene nalo lonke ihlobo nje lekutijabulisa lelijabulisa umtimba. Why? Ngoba sono simnandzi. So the Bible says ke thine siyathethelelwa etonweni. So that's why that is the source of our joy, our happiness. Otherwise, if we did not have sin, besingeke sijabule. That is why the Bible ikhuluma ngani? Ngale parable of a lost coin, lo yamfati lo wathokota kangaka uma athola le coin yakhe. So the same thing leyentekako kithi uma sibuyisana naKristu, siba nalokujabula lokukhulu. Why? Because sesiphunyulile esonweni. So uma ngabe ke sesimemetela letindzaba talombuso, we should remember ukuthi we were once sinners. So nathi sazuzeka ngalomusa, so asisebenzise the same in fishing others into the kingdom of God. Number 2, pointing people to Christ requires warning them of the reality of the coming judgment. Swazis, brothers and sisters, we mustn't deceive ourselves. The day of the Lord is coming. I know it is a message that says scarce these days, but the day of the Lord is coming. And the Bible, when we read lapha ku chapter 3, the very same book, chapter 3 verse 17, Jesus is saying, "I have not come with news that will appear to be good, but news that will bring division kuma families." News latawufika anehlukanise. Why? Because lona losamukele Kristu. That is why iBhayibheli lithi letindzaba leti talombuso lona tibuwula kulabo lababhubhako, but kuthina lesisindziswako tingemandla. So laba labasindzisiwe babona ini? Emandla elivangeli. But labo labangakasindziswa babona buwula, basibona silandzela intfo lebuwula. Siyabona lokho. Why? Because vele ifika ilethe ini? Kuthobeka kumuntu. Le ngalesikhathi usaphila eveni, uyayibuka ukuthi ngeke phela ngicashadwe ngilenye indoda, nami ngiyindoda, bese kuvuka lobunguwe la ngaphakathi kwakho. Ngakho leli vangeli libonakala liseliyini manje? Libuwula kulabo lasebasindzisiwe. Hallelujah. So it says some will be wheat gathered into his barn, but others will be chaff which will burn up in an unquenchable fire. So that is the consequence, that is the ultimate fate yalabo labangeke baze bamemukele Kristu. And I want to make it clear, saints of God, I want to make it clear, sive semaSwati, ukuthi lo musa lona longaka kangaka, lo musa lomkhulu kangaka lowentelwe bonke bantfu umahala ha, and kwemukela Kristu akusimatima njengoba mhlawumbe besingakubona kumatima. It's just to accept Christ as the Lord and your Savior and to do what is good before the Almighty God. Hallelujah. Amen. So that is why Christ said, "Hambani emitini lemincane nalemikhulu, nishumayele nithi umbuso waNkulunkulu sewusedvutane, phendvukani. And those who repent, you shall baptize them in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit." Number 3, pointing people to Christ requires exalting his supremacy over everything. It demands kutendlala kwakho ungumzalwane, uphakamise Kristu angumsindzisi, uphakamise Kristu angetulu kwako konke. Hallelujah. So uthi John lapha ku chapter 3 verse 30, so that he may increase, that I may decrease. So uthi, let me decrease so that yena ente njani? A increase. Why? John the Baptist was not there to promote himself, to promote his ministry, to promote his people, to promote or to present himself as a celebrity, but he presented Christ alone. Hallelujah. So lonke ludumo abelendlulisela kuphi? KuKristu. So that is what we are supposed to do as bazalwane nalamuhla, kwendlulisa lonke ludumo. Yala mzalwane ekhaya kudla ludumo laNkuluNkulu, yala kudla inkatimulo yaNkuluNkulu. In all the good works and the mighty works God is doing, when we pray, the miracles and everything, we must remember ukuthi singaludli ludumo laNkuluNkulu. Uthi Kristu, uthi John, uyeda lodako, mina nje ngimncane. I have just come to announce the good news, but nine kufanele ukuthi ni imitate yena lona lodako. Hallelujah. So the Apostle Paul uthi ke yena, noma sengasuka lomunye kufike labanye labayawushumayela something contrary to the gospel lesenginitshele lona, ningalemukeli. Hallelujah. So how do we exalt Christ? Number 1, we must humble ourselves. We receive the Spirit, and the Spirit of God, it brings humbleness. When we are baptized, it means our old self dies and kuhluma ini? Lo muntu wangaphakathi lo letha i-humbleness. Hallelujah. And everything siyikhomba kuphi? Kuye Christ. Hallelujah. Number 2, exalt Christ as supreme in everything, in his nature, in his ministry. Uthi John umbhaphatisi, "The one who is coming is mightier than me." Uthi mina nje ngiyanibhabhatisa ngani? Ngemanti. Ngenta nje info umfanekiso wangaphandle, but the one who is coming is going to baptize you with Holy Ghost fire and utawushintsha lo muntu wangaphakathi. Uthi le ndlela lamkhulu ngaye lona lodako, mina I am not even worthy kuthi bengingathukulula imichino yeticathulo yema-sandals akhe. This is the man that Christ himself has presented as the greatest prophet of all the time. Ting-10 ke tinto, mfundisi, kufanele ukuthi sitente kuze sitehlise siphindze sibonakalise lamandla akhe. Number 1, we should love the unlovely, forgive freely, display joy, show grace to everyone, be willing to be at the bottom, keep your calm, watch your words, be holy, don't worry. For the Bible wants us ukuthi utawuthatha tonke tinkhathazo tethu, so don't worry. Ngitawushiya lapho, mfundisi wami. Ngitawucela ukuthi ngithandazele umbukeli emakhaya. Maybe singathandazi nje, mfundisi wami. Ngicela kuveta ukuthi mbukele ekhaya, uvetile umfundisi ukuthi kukhanya kwaKristu kukithi. Amen. So kukhona lo mhlabeli bekathi, "You can't be a beacon if your light don't shine." Kungasimanje lesingisi, bekahlabela ngesi Western singisi. Amen. I see there is a little light in all of us placed by God's design. You can't be a beacon if your life don't shine. So uthi ke, mfundisi wami, kunanadi timvu letilahlekile, by assignment yami nawe labo bantu labo. So sine assignment noma sinemsebenzi ekufuneka sisiwende, asingahlali nje nalomunye umsebenzi lokubathandazela nje simakathe mane kube nekukhumbuleka ngamoya longcwele. Amen. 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 Sitawuthandaza, mfundisi wami. Kunemlaleli emakhaya uthi, "Sengiyeva mfundisi, bengiyilahlile." Ngalithatha livangeli, ngaligodla, ngalenta lami, nebantfu baNkulunkulu ngabagodla, ngabenta bami. Kepha namuhla seniyaphenduka, bantfu baNkulunkulu. Lokunye, bazalwane, sivimbile, savimba lapha emnyango ngetento tethu, ngalesikwentako. Bantfu abakhoni kungena endlini yaSimakadze ngenxa yemisebenti yetfu lemibi. Asithandaze, mfundisi wami. Babe Nkulunkulu wami, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, sita nembukele emakhaya. Nkulunkulu wami, siyaphelela phambi kwakho, etinyaweni takho, Nkosi yemakhosi. Siyatilahlela egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyanxusa umusa wakho, Nkulunkulu. Bonakalisa emandla akho, Babe wethu, as we repent nalamuhla in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Bonakalisa kwenta kwakho, Babe wethu, simukele sinjena, my God and my Father. Ushintshe tinhlitiyo tethu, ushintshe tingqondo tethu, Babe, usente sifane kanye nawe, Nkosi, egameni likaJesu Kristu weNazaretha. We thank you, Father, that we are God in Jesus Christ's mighty name. To the glory, to the honor of name. In Jesus Christ's mighty name, amen. In Jesus Christ's mighty name, we've prayed. Amen. We cover our prayers, we cover the viewers at home with the precious blood of Jesus Christ of Nazareth. The precious blood of Jesus Christ of Nazareth. As we've prayed, let me so in Jesus Christ's mighty name. Amen. Njengoba neligama lalenkonzo lesikuyo lithi God's Glory. Ludvumo lasimakadze ungalithathi aluye kusimakadze. Amen. Amen. Siyachubeka, siyanikhuthata nje, bazalwane, ukuthi we have also a YouTube page where you can seek for God's Glory Ministries. We have interactive material that you can also access there. You are also invited to partake in the services. But most of all, don't forget to pray for your pastor. Don't forget to pray for your shepherd. Don't forget to pray for the vessels of God. Even those in hospitals, those that are lost, may you not forget to pray for them, that they may receive salvation, that they may know Christ and Him being Christ in their lives. Amen. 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 Live lensindiso alichubeke liphile empilweni yakho. God bless you. Valelisa, mfundisi wami. Amen. Asinivalelise, babukele emakhaya. Sitawubonana kusasa enkonzweni eGod's Glory Ministries, Bayabonga Complex, eSidwashini, hall number 5. Inkosi inibusise. Amen. Labasha, youth, 10:30 inkonzo ikhona yenu. God bless you. You're the all-consuming fire. I worship you today. You are the all-consuming fire. Come and manifest yourself.